The Malay Peninsula is located between the Gulf of Thailand and the Andaman Sea. This results in a more distant traveling route for explorers and sailors because they need to take a detour around the peninsula to reach the Strait of Malacca. The water traveling route allows people from both sides of the two seas to meet each other. This is one reason why, even though the Malay Peninsula has not yet been transformed into an international port like Singapore, it's still a very important port city, especially in the history of those who migrated to the Malay region. Thailand's future grand project mentions the construction of the Isthmus of Gra to shorten the shipping period so that they no longer need to take a detour around the peninsula in order to reach the Strait of Malacca. Of course, considering the benefits and effects, some agree while others don't. We'll take you back to the older times of the Malay Peninsula, when it was used as a trade route for both land and water transportation. The exchange of goods built a relationship between people, allowing them to share valuable resources on both sides of the peninsula. Priceless treasures on both sides of the peninsula. Seasonal winds are a natural guide that brings people from faraway lands to the coast of the Malay Peninsula. Natural resources that are not usually found in cold latitudes make these foreigners very excited. It seems the locals' happy life is nourished by these resources. After being discovered and becoming known by foreigners, the Malay Peninsula's history was filled with wars and conquests by many nations. It became even harsher when European people intended to take it as a new colony. The traces from the colonization period can still be found in many places near the coast. Examples include European-style architecture, fortresses for preventing enemies invading from the sea, and labor conscription from India and other countries to build the city. After the wars ended, those laborers never returned home. Instead, they settled down here. The diversity of people from several ethnicities is so complex that we cannot distinguish their differences. These people have built a new shared culture and live together peacefully. It becomes a distinctive identity of Malay culture in which racial discrimination is not involved. We traveled to Kelantan, a Malaysian state which is a port in the Gulf of Thailand. The fishery is an occupation passed down through the generations. The lives of sea people are tied to it. Boats rock back and forth because of unpredictable sea waves and winds. So people comfort themselves and gather courage by saying that their Galer boats possess spirits. They have to pay respect to the god of the sea. The inherited spiritual belief of the seafarers is expressed through their magnificent carving patterns on the boats. The Malay painting techniques have been passed down in many unique styles. Their Galer boats do not need a national flag. Only by seeing the patterns can people know where they are from and what shared culture
they belong to. The creativity of Malay people can be seen in every detail of their daily lives. They love playing with kites during their relaxation period. Consequently, those kites become a form of art as the owners want to convey their artistic taste and preferences when the kites are released into the sky. ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยคือการที่คนเคลื่อนย้ายแบบเนี้ยมันทำให้เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมแล้วก็นำเข้าวัฒนธรรมด้วยวัฒนธรรมจากข้างนอกที่เข้ามาที่นี่ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยเหมือนอย่างคนตอนในแผ่นดินเนี่ยจะไม่ค่อยมีวัฒนธรรมจีนผสมเข้าไปในชีวิตมากเท่าเมืองที่อยู่ริมฝั่งทะเลด้านอ่าวไทยเหมือนเมืองยะริงเมืองปัตตานีหรือสายบุรีหรือกลันตันหรือตรังกานูอินเนอร์แลนด์ตอนในแผ่นดินเนี่ยมีความสัมพันธ์กับเมืองทางฝั่งอันดามันซึ่งตรงนั้นมันคือพื้นที่ที่บริติชเข้ามามีอำนาจตั้งแต่ปลายสมัยกรุงศรีอยุธยาแล้วก่อนรัตนโกสินทร์ที่มาเช่าเกาะปีนังนะครับซึ่งอิทธิพลตรงนี้มันก็ส่งผลให้คนตอนในแผ่นดินเนี่ยรับอิทธิพลของบริติชซึ่งมาใหม่กับอันเดิมจริงๆก็คือการรับอิทธิพลของอินเดียซึ่งมีอยู่ก่อน Overseas, Chinese people traveled by junk boats during the migration period. The winds and tides brought them to the Malay Peninsula. Their professional trading skills allowed them to start their new lives by doing the cheapest and hardest jobs available. As their ancestors have built foundations for their descendants, many families nowadays are still living in this society. Some possess great fortunes and have become important assets for national development. Saibuli is a port city where most economic migrants have been Hokkien Chinese people. They haven't had many choices for founding new settlements, but living with other ethnicities, they have brought the skills of craftsmanship, handiwork, and trade to complement the society. The Chinese trading community was built not far from the port their ancestors first stepped on many, many years ago. Their inherited Hokkien culture can be clearly seen from the construction of shrines and houses, which are similar to those in their former homeland. The buildings are adapted to their new environment and climate. มีหลักฐานจากโบราณวัตถุของศาลเจ้าเก็บรักษาอะไรต่างๆเองหรือบันทึกที่เขียนอะไรต่างๆเนี่ยคาดว่าน่าจะตั้งแต่สมัยราชวงศ์หมิงที่มีการเคลื่อนคนออกจากประเทศจีนโดยที่คนที่ย้ายมากลุ่มแรกจะเป็นคนที่มีฝีมือทักษะอะไรต่างๆในการสร้างสิ่งต่างๆแล้วมันจะเป็นช่างไม้ช่างอะไรเราจะเห็นว่าโน้ตฮาวในการต่อเรือหรือการสร้างบ้านอะไรต่างๆเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีกลิ่นอายของความเป็นจีนผสมผสานในสิ่งที่เขาใช้อยู่เครื่องใช้อยู่ในปัจจุบันนี้เราก็ยังสามารถเห็นได้อยู่ครับ A priceless spiritual treasure is a God image that traveled with a junk boat from the Shrine of Faith in China. The tradition of sailing a junk boat includes the procession of the god Lao Ia Gong to commemorate his arrival on the shore. In the event, the enshrined god image will be carried on a palanquin and waded through seawater and fire. This is conducted internally within the Di Huong Ia Shrine in order to display the miracle, the sacredness, and the divinity of their god. After being placed on a palanquin, the god's image will be carried around to visit local people. If any house is inhabited by evil spirits, they will dispel and drive the spirits into a junk put together by the villagers. The junk contains rice, charcoal, white chicken,
and kitchen utensils. After a procession around the village, they will drag the junk to the middle of the sea and then perform a circumnavigating ceremony around the junk 3 times.หลักๆเลยที่เราเห็นพอชาวจีนย้ายมาเริ่มตั้งถิ่นฐานเริ่มตั้งอยู่ว่าสิ่งแรกคือเราจะเห็นชุมชนครับที่มันเป็นเมืองในรูปแบบของจีนดั้งเดิมจีนพ้นทะเลต่างๆเนี่ยเข้ามาสร้างเมืองขึ้นหลังจากนั้นเราก็จะเกิดเห็นนวัตกรรมต่างๆว่าจะเป็นการต่อเรือหรือว่าอะไรต่างๆแบบแผนอาหารการกินเนี่ยมันก็เกิดมาจากการเอาวัฒนธรรมของชาวจีนเข้ามาผสมผสานกับวัฒนธรรมท้องถิ่นให้เกิดเป็นสิ่งใหม่เกิดขึ้นครับในเมืองนี้ As days go by, the past has been forgotten along with the older generations. Those people have now become more than 90 years old. Old memories once told by word of mouth have become events that can be studied only through records. New generations of many Chinese families can no longer speak Chinese. The difficulty of starting over and their first settlement has become unimaginable for young people. However, they are always proud every time they speak about their family roots. What they can do today is to preserve their old traditions so that the city will hold the memories of their past settlement for future studies. ถ้าเกิดในสายบุรีที่เราเห็นเลยนี่ครับคือสถาปัตย์เก่าวัฒนธรรมเก่าแล้วก็เรื่องของอาหารการกินที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับแผ่นดินใหญ่โดยที่ว่าพอมาอยู่ในสายบุรีเนี่ยมันอาจจะด้วยความที่เป็นสายบุรีเป็นเมืองท่าครับก็จะมีการเอาโน้ตฮาวของกลุ่มชาติพันธุ์นี้มานิดนึงกลุ่มชาติพันธุ์นี้มานิดนึงมารวมกันครับจนว่าทุกวันนี้เราเห็นความหลากหลายซึ่งเราแยกไม่ออกแล้วว่าอันไหนคือจีนอันไหนคือคนในท้องถิ่นThe white gold is an old name for praising sweet salt, a substance crystallized from brackish water. It's as if a white gem, which is not only used for food seasoning, but also for fruit preservation, is the ingredient desired by the entire world. Alongside the Malay Peninsula from Songkhla to the southernmost tip of the Cape, nature creates areas that are indented into the land, forming mangrove forest and brackish water. With the help of their wisdom and familiarity with the areas, local people have made this land the only Patani salt production area in the Malay Peninsula. The salt has become Patani's famous export because the salinity of the salt, offset by the sweetness of brackish water, creates a charming taste which is well known to many people. Bauji Aser, who is a Patani salt farmer, tells us about some of his old memories when the sweet salt was in high production and demand. เมื่อก่อนเราเด็กๆอยู่พ่อมันส่งไปพ่อเราจ้างไปเมื่อก่อนนี่ก็เขาซื้อเกลือก็รับมันซื้อเกลือก็ใส่ในเรือใหญ่แล้วก็ไปลงเลนู่นเขาใส่ให้เต็มเลยแล้วก็ไปลงนู่นที่แหลมตาชีเรืออยู่นั่นกันเอาไปส่งที่จักรานุง5 ปีนี่เกินแล้วผมไม่ลงเรือของเราเนี่ยจนกลายเป็นที่เขาเรียกว่าเกลือหวานเนี่ยก็ส่วนหนึ่งน้ำทะเลของเราพอองค์ประกอบรอบข้างของเราเนี่ยมันจะมีแม่น้ำหลายๆสายมารวมกันมันก็เลยทำให้เป็นอ่าวของเราเนี่ยความเค็มของน้ำอ่ะมันก็เลยเค็มไม่ได้เค็มมากๆคือพอเราสูบน้ำทะเลตรงนี้
ไปทำกระบวนการของนาเกลือเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นเกลือชนิดที่แบบว่ามันมีความเป็นโพรงด้านในเกลือหวานนี่คือถ้าสังเกตดีๆนะครับถ้ายังไม่เคยสังเกตก็อาจจะลองไปอยากเชิญชวนเป็นโพรงคือมันจะไม่แน่นมันจะมีคล้ายๆกับน้ำด้านในพอกัดปุ๊บมันจะไม่แข็งสัทีเดียวมันจะร่วนปุ๊บแล้วเวลาเราชิมปุ๊บแน่นอนว่าเกลือมันก็เค็มอยู่แล้วแหละแต่ว่ามันจะไม่เค็มจนขมคอมันจะมีความละมุนมันจะมีความรู้สึกที่ว่ากลมกล่อมในลำคอซึ่งถ้าเราไปชิมเกลือที่ไม่ใช่เกลือของเราเนี่ยชิมปุ๊บถ้าเรากลืนปุ๊บมันจะมีความรู้สึกขมคอมากเลยมันถึงขั้นต้องคายออกมานี่คือความแตกต่างหรือความพิเศษของเกลือหวานปัตตานีบ้านเราครับ Patani sweet salt, which is known in the local dialect as gager daning mani, is a metaphor to complement the property of the salt from Patani. It's used for making budu dipping sauce, dried fish, pickled vegetables and fruits, and even pickled bitter beans. Its not too salty property gives a mellow flavor to food. The salt production from brackish water is made by pumping seawater from the Patani Bay to the fields through field channels. Then they dry the fields under the scorching sun, which causes the water to evaporate and leaves behind only the salt. Below the seawater is muddy soil, and the bay is full of water flowing from many rivers. These important factors make Patani salt not too salty. It actually possesses a slightly sweet taste, which makes it easier to cook. แต่จะมาเจอเอกสารของดัชหรือฮอลันดาเนี่ยค่ะในช่วง400 กว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกเลยว่ามันจะมีข้าวมีเกลือมีพวกพืชสมุนไพรต่างๆที่เป็นพวกเครื่องเทศมีพริกไทยพวกนี้ค่ะที่เป็นที่ต้องการแต่ที่สำคัญทำไมเราถึงรู้สึกว่าเกลือเนี่ยมันในอดีตมันถึงมีมูลค่าหรือว่ามีค่าเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมีทั้งหนังกวางมีเนื้อช้างตากแห้งเนื้อกวางตากแห้งสิ่งเหล่านี้มันต้องใช้เกลือในการเป็นส่วนผสมในการทำให้เขาอยู่ได้นานแล้วก็พวกการหมักอาหารต่างๆเพื่อให้อยู่ได้นานๆเนี่ยก็ต้องใช้เกลือทั้งนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอย่างถ้าจากบันทึกของญี่ปุ่นเองญี่ปุ่นเองก็บอกว่าสิ่งที่เขาต้องการก็คือหนังกวางเนี่ยเขาเอาไปใช้อย่างเรากับญี่ปุ่นอย่างปัตตานีกับญี่ปุ่นเนี่ยก็จะอย่างเมืองท่าริวกิวอะไรพวกนี้มันจะมีการทำการค้าอยู่ระหว่างกันตลอดเพราะฉะนั้นแล้วเกลือเนี่ยอาจจะไม่ได้เป็นการขายโดยตรงทั้งหมดอาจจะมีบางส่วนที่จะต้องเอาไปหมักดองอาหารเพื่อที่จะให้อยู่ได้นานแล้วก็เป็นตัวเชื่อมของชุมชนต่างๆที่เราจะต้องทำการค้าด้วยไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นดัชหรือว่าเมืองอื่นๆที่ต้องการเกลือจากเรามันก็จะไล่ไปจนถึงมาลากาด้วย The evidence of the Patani salt farm has been recorded since the 21st century of the Buddhist era, which was about the 16th century. According to a Patani local legend, during the reign of Raja Biru, there appeared a problem with the salt farm due to the construction of Dermayan Canal in the reign of Raja Hijab. The text said the water in the Kruse Canal had changed into fresh water. As a result, the salt fields on the seashore could not produce salt because its salinity was decreased. Therefore, Raja Biru ordered the construction of a dam to block the water flowing from the north. This shows the importance of the salt to the local economic system. Also, when Prince Damrong Raja Nubhab paid a visit for a southern border inspection, he wrote about Patani salt. In Tani City, there was the only salt farm of the Malay Peninsula. The salt product of Patani could be expensively sold at 16 coins per cart. It was sold further to Singapore and Gomak Island. ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็สะท้อนให้เห็นว่าเมืองปัตตานีในยุคต้นตอนที่สมัยศตวรรษที่16เนี่ยมีชาวจีนอยู่เยอะเชื่อว่าโน้ตฮาวตัวเนี้ยมาจากชาวจีนแล้วก็เริ่มทำเพราะว่าสภาพภูมิศาสตร์แถวนั้นน่ะมันเป็นเลนอยู่แล้วมันเหมาะกับการท
ทำนาเกลือแบบนี้แล้วก็ส่งขายไปทั่วใช่ไหมฮะอย่างน้อยๆคือตั้งแต่สงขลาไปจนถึงสิงคโปร์นี่เกลือหวานปัตตานีไปถึงแน่ๆSalt farming is presumably a tradition inherited by Chinese migrants. This wisdom was passed down to the last group of salt farmers who owned only a few farmlands. Even though now it's regarded as a hard-to-find local delicacy, in the future the urbanization and the new industry will soon get rid of these salt farming areas and leave behind only the legend of Patani sweet salt. Finding new treasures to fulfill one's life's meaning is a worthy method for some people. We meet Dr. Toru's son, who tells us the story of his father. The 30-year-old Dr. Toru Hiyoshi left Japan with his vast knowledge of herbs. He traveled throughout Asia to study and find herbs that could cure his father's paresis and his neighbor's respiratory and skin diseases caused by radioactivity from the atomic bombs. Dr. Toru spent more than 10 years curing illnesses for local people. He found happiness and got married, then began his new life as a Muslim. Dr. Toru's son, Akira Hiyoshi, had spent only a few years with his father before Dr. Toru passed away. He learned about his father from his villagers since they usually refer to him as Ba Ma Yu Pong or Japanese doctor. The doctor treated his patients just like his own family members. He took care of poor patients for free. Many people became friends with him, so now Dr. Toru's son Akira is also loved by many elders. ก็คือเข้ามามีโรคอะไรก็คือจะเข้ามาที่บ้านเข้ามาแล้วก็ถามเป็นอะไรก็จะให้ยาไปก็คือจะหายเจอใครเวลาส่วนมากพ่อจะชอบไปที่ไปรษณีย์ปัตตานีไปครับเพื่อก็ไปซื้อสแตมป์ด้วยแล้วก็ไปช่วยจับเส้นพ่อเป็นคนที่จับเส้นแล้วจะรู้ว่าเป็นโรคอะไรครับก็จะบอกทำไมต้องต่อตรงไปไปรษณีย์ปัตตานีคือชอบชื่นชอบชอบสแตมป์ใช่ครับก็จะไปจากคนที่นั่นใช่ครับใครป่วยก็มารักษาให้ใช่ครับฟรีครับ These beautiful memories inspire Akira to collect Japanese antiques. His hobby expresses his pride in his father and his Japanese bloodline, which represent the priceless treasures of his heart. ก็คือเริ่มจากของชิ้นหนึ่งก็คือหมวกใบนี้ครับก็คือเก็บมาครับอยู่กับครอบครัวก็เกือบ30 ปีเก็บมาแต่ก่อนคือเก็บอยู่ในตู้เลยครับไม่ได้ไว้สะสมอะไรแล้วก็ผมก็กลับมาอยู่ปัตตานีก็เลยพอเห็นก็เลยเอากลับลงมาแล้วก็หลังจากนั้นก็คิดที่จะเริ่มเก็บสะสมเรื่อยๆแต่ทั้งนั้นที่เราไม่รู้ประวัติเลยมันมาจากไหนอะไรยังไงมีความหมายอะไรยังไงใช่ครับรู้แค่ว่าพ่อถ้าหมวกนี้พ่อเอามาจากญี่ปุ่นครับตอนนั้นสื่อสารกับพ่อด้วยภาษาอะไรครับถ้าเมื่อก่อนภาษามลายูครับครับภาษาญี่ปุ่นเคยเห็นภาษาญี่ปุ่นพูดบ้างไหมพูดได้นิดหน่อยผมก็พูดกับพ่อก็ภาษามลายูกับภาษาญี่ปุ่นนะครับผสมกัน The increasing population and urbanization in the Malay Peninsula are yet another reason for the decrease of natural resources. Many resources were exploited and used up. Those leftovers will also soon be only a tale. We are starting to recognize the values that once made the Malay Peninsula a wealthy trading post. The resources sharing and the life with nature are what they have relied on. How can we resist the coming changes?
We have to look back and study our failures in the past, so the same mistakes will not be repeated and destroy our valuable treasures. At the very least, we should prolong the occurrence in order to let people adjust to it. And one day they will drive the Malay Peninsula into a vital destination, just as it was in the past.